Abasebenzi kumacandelo ezempilo babonakalisa ukungaxoli uhlobo olawulwa ngawo lo mcimbi we-coronavirus. Le nto ibangele ukuqhankqalaza kwamanesi kumaziko amaninzi. Kule veki nje yodwa, abasebenzi besibhedlele iFrontier eKoloni baye babeka phantsi izixhobo zokusebenza. Ngabongikazi abasondele ku-60 bosuleleke yilentsholongwane kwesi sibhedlele. Ngenxa yoku, abahlali bakuKoloni bayoyika. Ufikile apha uPremier evizithe isibhedlele, wathi yonke into ihamba kakuhle, yonke into bayilungiselele for iCovid. But siyothuka ngoku xa kuthiwa istaff abantu abayi-56 bosulelekile yiCovid. Ilandele istrike ebesenziwe ngabasebenzi apha eFrontier besithi abanazi PPEs. Imibutho yabasebenzi ityhola urhulumente wephondo ngokungakhathali. Sithi ngoku urhulumente makaqinisekise into yobana ngaba abasebenzi bayamanyelwa, abasebenzi bayalungiselelwa ukwazi ukudila nento ka-COVID-19. Isebe lezempilo ephondweni lizodibana nemibutho yabasebenzi kwiphulo lokuzama ukuthomalalisa uxinzelelo lwabasebenzi. Everybody in terms of COVID, even myself, I'm afraid to conduct it. But when it comes, must deal with it. Even themselves, they are human beings. So naturally, they do have the fear of taking the spread to their families at home or bringing it into the hospital to more of the workers. So the issue is getting attention. Urhulumente wephondo ubekele bucala imali engapha kwe-200 million ukulungisa izibhedlele zephondo ukuze zimelane nomthamo wezigulana owandayo. Olunye ungenelelo ke luquka ukumiselwa kwezibhedlele zethutyana koomasipala abambaxa bobabini bephondo. Ndinguyangafunani weendaba ze-SABC kwiphondo leMpuma Koloni.